Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, bersikulo 20. Maiddep ti apuy no maibusan iti sungrod. Agsardeng met ti panagaapa no awan ti mamadpadakes. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay a nakamisuot ti asawam a rimmuar? Dinamagko no asino ti kakuyogna idi rimmuar iti opisinada. Masuron ketdin. Nakitam kadi nga adda kakuyogna? Wen, nanang. Husto a rummuarak met iti opisinami. Nakitak nga adda kagiddanna a rimmuar iti dakkel a ruangan. Ania ti insungbatna idi dinamagmo? Dina kano ammo, ta nagranada kano a rimmuar a dua. Kasta ti rason dagiti lallaki. Isu ngarud a masuronak, nanang. Siputam ti asawam. Amangan ketdi no adda milagro nga ar-aramidenna. Mageretko la ketdi ti tengngedna no matiliwak nga adda milagro nga ar-aramidenna. Maymayat koma ngamin no maymaysa nga opisina ti ayan ti trabahoyo. Naimas ti kare-kare nga inlutom, Ana. Tapno magustuam, sir. Talaga nga inimasko ti timplana para kenka. Oh, apay a para kaniak? Saan met a sisiak ti mangan, a. Adutayo a mangan. Joke, sir. Dakayo la ngamin ti mangibagbaga a naimas ti luto. Uray dida ibaga a naimas, no maganasanda ti mangan, kaawatan a naimas ti lutom. Kanayon met ketdi a maibus ti masida nga ilutok, sir. Kaawatanna ngarud a naimas no maibus a kanayon. Sabagay, husto ti imbagam, sir. No saan a naimas, saan a maibus. Bantayam ti katulongmo, ta nakitak a mayat ti rarabakanda iti asawam. Ti sinalbag a katulongen, ampang a babai, kasaritak man inton sumangpet. Imbaonko ngamin idiay tiendaan. Ay, anakko, kaaduan a katulong ket kayatda a kuartaan ti amoda a lalaki. Saan laeng a kuarta. Kayatda pay nga agawen ti asawa ti amoda a babai. Agpayso dayta. Nangruna ket adda itsura ti asawam. Ay, saan a mabalin daytoy. Diak ipalubos a maaddaan iti relasion ti asawak ken daydiay a Chimay. Rumbeng laeng. Ngem narigat met ngamin ti mangala iti nagaget ken matalek a katulong. Ay, dayta ngarud ket, nanang. Amangan no makatumpongtayo pay iti agtatakaw. Oh, apay a kasta ti rupam? Kasla narbak a adsuoran. Masuronak ngamin ken ni Mario, ken iti katulongmi. Apay kadi, friend? Adda kadi nakitam nga aramidda? Nakita ni Nanang nga agrinrinnabakda kano idiay kusina. Ha? Gapu kadi ta agrinrinnabakda, kasuronmo ida? Apay ngamin a saan a siak ti karinnabakna? No kayatmo a sika ti karinnabakna, sika ti umuna a mangrabak kenkuana. Sabali met ta mangapa kenkuana ti kanayonmo nga aramiden. Kasano ket babaero met ngamin? Adda kadin napaneknekam a babaina, friend? Ha? Awan pay met ketdi. Oh, met la gayam. Ti ibalakadko kenka, friend, saanka unay nga agim-imon, ta amangan no dakes ti ibungana. Masapul a kasaritak dagidiay inton makasangpetak idiay balay. Apay a nagkuyogkayo a simmangpet? Dakayo, Mario ken Ana? Ha? Ne? Maymaysa met ngamin ti pagnaan nga agturong ditoy balayyo, ma'am. Naggapuam ngamin, sika a babai? Imbaonnak ni Nana Nena a gimmatang. Idi agawidak, magmagna met ni Sir iti dalan, ma'am. Ket kaykayatmo metten ti nakikuyog? Nagpaudika koma a, wenno immunaka? Diaske kayo ketdi. Ne, nagalas la ketdin ti panagsasaom, Mylene. Di adalka kadi wenno saan? Saanmo a damagen no di adalak wenno saan, ta ammom ti sungbat ti saludsodmo? Wen, mabalin a di adalka. Ngem saan iti aramid. Apay, adda kadin inaramidko a madi, ha? Sige man, ibaga man kaniak. Sika ti adda aramidna! Nay, Apay a nalaydayka manen, bro? Kanayon sa met dayta a kinalaydaymo. Parikutko ti asawak, bro. Kasla Armalite ti ngiwatna. Kanayon nga agbusingar. Ania kadi la unay ti makagapu no apay nga agbusingar a kunam? Basta adda makitana a kaduak a magna wenno makisarita kaniak, sabalin ti adda iti utekna. Ay, no siak ti kasta, ad-addaek tapno gunggonana. No met ngamin maminsan, ti katugangak ti mangsulsulsol kenkuana. Ay, dayta met ti madi, bro. Katugangan a madi ti aramidna. Imbes a bagbagaanna diay anakna a mannangimon, ad-adda ketdi a rubrubanna. Adda pangibaonak kenka. Inka alaen ti impaw-it ti gayyemko iti ibagak nga address. Adayo kadi, Nana? Saan unay nga adayo. Mabalinmo a pagnaen. Iti labes laeng ti pasdek nga ayan dagiti agduduma nga opisina. Ay, medyo adayo ngarud no kasta, Nana. Ay, inka ketdin. Nakasurat dita papel nga intedko ti address tapno saanmo a malipatan ti kalye ken numero ti balay a papanam. Sige, Nana. Matungpal. Mabiitka laeng idiay, a. Saanka a makitungtong manen. Ay, birokek pay met ti kunayo a balay, a, Nana. Agdamagak pay no saanko a masarakan a dagus. Ay, basta agawaam, saanka nga agbaybayag. Maisambutmo kadi ita dayta ar-aramidem, bro? Ikagumaak, bro. Ay, gayam. Umay kadi ita diay tao a padpadaananta a mangala iti papeles? Dayta met ti kunana. Mabiit daytoy, ta duata a mangaramid, bro. Adda itan, nalpaskon. Nalpasko metten ti papeles, bro. Inta man pay idiay ruar. Pagur-urayanta iti tao nga umay mangala. Mayat nga agpayso dita ruar, ta makitata no addan diay tao. Wen, ken adda met kantin iti asideg. Mabalin nga idiay ti pagurayanta. O sige, ta awagak. Ibagak nga idiayton ti pagkikitaantayo. Sige. Dandani met siguron daydiay. Ne, bro, ania ti kitkitaem idiay ruar? Ni met Ana a katulongmi daydiay. Ne, apay nga adda iti ruar ti opisina? Amangan no adda ibagana. Ayan ti katulongyo, bro? Diay kadi nakaberde? Nagpintas a babai, bro. Wen, bro, isu daydiay. Kasla adda birbirokenna, a. Isu met la gayam a pagimunan ni baketmo, ta napintas. Aguray man bassit, bro. Amangan no adda ketdi ibagana. Pakikitam metten no addan diay tao nga ur-urayenta, bro. Imbagak met ketdi nga iti uneg ti kantin ti pagsasarakantayo. O sige, bro. Innak pay iti ayan ti katulongmi. Sige, bro. Kumitaka kadi iti ruar iti sarming a tawa? Ni met Mario daydiay. Adda kasarsaritana. Ha? Dagiti awanan bain? Ta agsinnarakda pay ditoy ruar ti opisina? Asino ti babai? Ti katulongmi. Ta umayna pay suroten ti asawak ditoy. Ay, agurayka man ta rummuarak. Ay, saanen, friend. Amangan no adda immay imbaga ti katulongyo. Kitaem laengen ditoy tawa. Ania ngata ti immayan dayta a babai ditoy? Umayna kitaen diay asawak? Oh, pimmanawen ti babai. Intudo ti asawam ti maysa a kalye. Agturong ti babai idiay intudo ti asawam. Pagsinnarakanda siguro idiay. Saanka nga agatap a dagus. Damagemto pay ti katulongmo. Apay a nagsinnarakkayo ken ni Ana idiay ruar ti opisina? Nagsinnarak? Ammom kadi ti ibagbagam? Aglibakka kadi pay ket nakita ti dua a matak? Damagem ken ni Nanang no apay a napan ni Ana idiay. Saan a siak ti ginagarana idiay. Apay ngarud nga addaka idiay? Saan kadi a rumbeng nga iti opisina ti ayanmo iti daydiay nga oras, Aber? Addakami iti kantin ken ni Chris. Adda ur-urayenmi a tao. Masdaawak idi nakitak ni Ana nga adda iti ruar. Inasitgak ta dinamagko no apay nga adda idiay. Agdamagak man ken ni Nanang no pudno met laeng dayta nga ibagbagam. Isu ti pagdamagam no apay nga adda ni Ana idiay. Immandar manen ti laingmo nga agatap. Pudno kadi ti imbaga ni Mario a dakayo ti akinnakem iti ipapan ni Ana idiay asideg ti opisina ni Mario, Nanang? Adda nangibaonak kenkuana, ngem saan nga idiay opisina ni Mario. Adda napanna innala a paw-it. Met la gayam, apay ngarud a nagsaritada pay sakbay a napan ni Ana iti papananna koma? Ay, dayta ti ammuem. Amangan no adda sabali a makagapu no apay. Innak man idiay kusina, ta damagek man daydiay a babai no apay a nagsaritada ken ni Mario. Sige, inkan, damagem no apay. Ta nay, nasakit ti ulok. Kasla malamminak pay ketdi. Innak man pay idiay siledko. Amangan no aggurigorkayo metten, Nanang. Nalabeska met, Mylene. Pagimonam amin a makitam. Nabayagen a katulongtayo ni Ana ditoy. No talaga a kayatko ti mangloko, idi koma pay. Ken maysa, saanak nga arsab. Ngata? Apay ngarud a nakita ni Nanang a sinurotmo idiay banyo? Ania manen a sinurot idiay banyo a kunkunam? Ay, diak ammo nga adda idiay. Idi napanak, adda met gayam tao idiay. Isu a saanakon nga immuneg. Ket no imbaga ni Nanang a sinurotmo kano? Ay, Apo, aya, agpadakayo a nagrugit ti panagpampanunotna. Dimo man iraman ni Nanangko ditoy? Tapno awan ti pagduaduaanyo, pagawidenyo ni Ana. Saankan a mangala iti katulong. Asino ngarud ti agtrabaho ditoy balay? Sa pay agsakit ni Nanang? Umikkatka nga agtrabaho, ta sikan ti mangasikaso kadagiti ubbing. Aglaba ken aglinis! Ita ta addatayo amin iti sango ti lamisaan, denggenyo koma ti ibagak. Naumaakon iti kinalaingyo nga agatap. Ania ti kayatmo a sawen? Nangeddengakon tapno agsardeng ti panagim-imon ni Mylene. Pasensiakan, Ana. Ngem kiddawek nga agawidka pay. Dayta koma met ti ibagak, sir. Kayatkon ti agpakada tapno awan ti puon ti ririyo. Agyamanak no maawatam, adingko. Nagaget ken nasingpetka a katulong. Ngem no isu ti pagtalnaan ni Mylene, aramidem koma. Maawatankayo, sir. Talaga nga agpakadaak met laeng. Ket ibagak met kadakayo, Nana Nena, ken Ma'am Mylene. Nalinis ti konsensiak. Awan madi nga aramidko. Sipapalubosak iti panagawidmo, adingko. Pasensiakan. Adu pay ti mabirokam a nasaysayaat nga amo. Kasano daytoyen, Nanang? Awan ti agasikaso kadagiti ubbing. Awan agtrabaho ditoy balay. Ay, dayta ngarud, anakko. Pinagawid metten ti asawam ti katulong. Sa pay imbagana a saan kanon a mangala iti katulong tapno awan kano ti pagat-atapanta. Biddut sa ti atapta kenkuana. Pinapanawna la ket ngarud ti katulong. Ay, diak kabaelan ti trabaho ti katulong, ta nasakit dagiti saka ken siketko. Uray siak met a, Nanang. Sayang met no umikkatak iti trabahok a kas kuna ni Mario. Ngem kasanon dagiti agad-adal nga ubbing? Asino ngay ti mangitulod ken mangsukon kadakuada? Awan met ngarud maibaon. Agbabawiak iti kanayonko a panagatap, Nanang. Dakayonto met ngamin. Kunak ngamin a, no adda panagessem ni Mario iti katulong gapu ta napintas. Ita, duatan a marigatan. Trabahotan ti trabaho ditoy balay, Nanang. Ay, agbabawiak met iti inar-aramidko, anakko. Ita, saanen a kayat ni Mario ti mangala iti katulong. Ay, aganusta, a, gapu met laeng iti aramidta. Liklikan ti agatap ken agpadakes tapno maliklikan met ti apa. Panagtalek ken pamateg met ti kasapulan tapno natalinaay ti pagtaengan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.